COVID-19 precautionary dose to eligible adult population khan ke free booster dose di kena vaccination drive to increase kuribole nimite 75 days COVID vaccination Amrit Mahotsav to aji shuru hoise sob district hospital aro sorkar vaccination centers te. Etu special vaccination drive kuria to COVID-19 khilaf larai kuria to strengthen kuri kena extra safety layer lobo nimite ase koise. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Etia moi District Hospital Dimapur te ahina ase. To moikhan jana nisna sob days te aji pra shuru kuri kena Azadi Ka Amrit Mahotsav, 75 years of India independence commemorate kuri kena etia eligible population 18 years and above khan ke sob district hospital te precautionary dose kuntu etu booster dose bi koi, aji pra special ekta vaccination drive jai kena yate Dimapur District Hospital te bi ja moikhan dikhi pai ase. Moikhan jana nisna etu Nagaland te April 1st te etu 1 month etu observation thaki kena 2% niche etu COVID positive rate tu khotom komti hua nimite April 1 pra etu COVID restriction tu lift kuri di kena moikhan etia 3 mohina ahi ase. Kintu aji etu summer te COVID virus tu summer vacation kuribole aro wapas ahi ase. To moikhan jana nisna Wednesday din te bi 11 positive case Nagaland te pai kena ase. Aro ja kali Thursday din te bi 12 positive case, nine case tu Kohima pra aro two cases tu Dimapur aro one cases tu Mokokchung pra pai kena ahi ase. Aro ja kali etu COVID cases pra ekta manu Dimapur pra muri kena etu khobor moikhan jani paise. To etia moikhan laga desh te etia COVID vaccination, COVID virus tu etia wapas ahi kena etia moikhan laga states te bi, Nagaland te bi COVID cases tu aste aste uthi kena aha moikhan dikhi pai ase. Wednesday din te 11 case aro Thursday din te 12 case hoi jaise. To aji etu COVID report pa piche te kiman uthibo etu najane, hoile bi etia moikhan etu COVID cases tu dusra states te bi uthi kena thaka nisna etu moikhan laga states te bi aste aste uthi ase. Kile mane etia moikhan etu precautionary measures hoile bi, protective measures hoile bi moikhan naloi kena, mask khan bi nalagai kena thaka nimite etia cases khan bi uthia nisna moikhan dikhi pai ase. To aji yate moikhan district hospital etu vaccination center te ahina ase. To booster dose ekla nohoi kena first dose, second dose khan bi loi kena aha moikhan dikhi pai ase. Kintu etia etu ground yate ahi kena sa hisab te tu manu iman ahi kena loa tu dikhi pa nai. Hoile bi etu laga updates lobo nimite aji laga manu laga etu response tu kinika ase aro kiman jon nisna etia aji first din etu precautionary dose Azadi Ka Amrit Mahotsav commemorate kuri kena loa tu kinika ase, manu khan la response aro apni khan laga expectation hisab te jai ase na nai, kinika ase, olop update kuri dibi. Aji ami khan vaccination dia tu first dose, second dose etu bi ahi ase, hoile bi mostly booster dose etu bi bishi ahi ase. Etu pra etia tak tu ami khan 10 to 3 tak thake, hoile bi etia tak tu majority tu booster dose he ahi kena ase. Thank you. To manu khan etu poila tu first dose, second dose loa khan bishi ase. To booster dose bi etia 6 months, 8 months piche te lobole laga eligible population khan bi bishi ase. To aji first din te eneka special vaccination drive jai na booster dose khan ke eligible khan ke lobi koi kena koi dia ase. To population hisab te poila second dose loi kena thaka hisab te booster dose loa khan tu kumti ahise na, na etu response tu expectation nisna te jai ase? Etu public khan tu aji first declare kuri ase etu booster dose tu na. Etu para ami bhabana tu hoi, kali porsu para tu aru bishi ahibo na ki, eneka hope kuri ase. Etia nimite etia kiman jon nisna ahina ase? Etia absolute eni 20, 30 ena tu ahina ase booster dose tu na. Hoile bi ami koa nishina first dose, second dose etu khan bi ahi ase to. Hoile bi aji to majority to booster dose he ahi kena ase. Thank you. To moikhan etia Deputy Commissioner Dimapur para bi etu etia public place, market place te mask khan bi chulabole etia directive di kena ase. To aha khan public khan bi etu etia mask khan chulai kena aha khan bishi ase na, na etia poila nisna casually mask nalagai na thaka bishi ase? Specially etu vaccination center te hoile without mask to moikhan enter kuribole nide. Etu para public khan bi etu jani kena tahan bi nijor mask to yate vaccination center te etu lagai kena ahe. Thank you. Thank you. To etia moikhan yate vaccination center District Hospital Dimapur te ahi kena moikhan yate officials khan logote bi kotha kurishe. Aji hoi first din te first dose, second dose aro booster dose khan bi lobole ase. Hoile bi population hisab te tu iman aji laga response tu iman bhal nohoi hisab te hi moikhan jani paise. Kile mane apni khan dikha, etia bi moi ground te yate khara kuri kena thaka tu etia tai khan etu 3 baji tak khulibo koise. Hoile bi manu iman ahi kena etu vaccine bi naloa laga dikhi pai ase. Kintu moikhan jana nisna Dimapur district tu ekta highest COVID vaccination, COVID vaccine loa laga etu ekta highest 100% opor etu par kuri kena thaka la ase. To etu hisab te first dose, second dose loi kena etia booster dose lobole la thaka khan bi etu eligible population khan bi bishi ase. Hoile bi aji first din te etu booster dose lobole la manu laga response sa hisab te tu iman bhal nai, hoile bi ahibole din te etu khobor jani kena ahibole laga biswas ase. To etia Deputy Commissioner Dimapur para bi directive di kena ase, etia public khan bi janibole karne, kile mane etia COVID case uthia nimite public places aro market places tu etu mask tu compulsory kuri kena etu moikhan precautionary measures, etu safety measures tu chulai kena aro moikhan loi jabole laga etu nimite ekta directive di na ase. To moikhan to age din te bi moikhan kinika safety measures, mask hoile bi, ki ki safety measures hoile bi chulai kena aha nisna moikhan aro chulabo lage. Kile mane cases tu uthi ase, etu nimite moikhan sob manu milai kena COVID tu moikhan larai aro ekilote larai kuribo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Are with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibo Hornbill TV.